budi o tseba tsotlhe pele ga fawe re go file Mary opela a tsamaya a le kabelo ka ba itle go ena ba re nka se shute ge le ga jwa le gona o tseba tsotlhe ka lesego mokgabodi gomme ba ra o ka re ka kapa dilo jwale o ka re dinameng ga gwa tšhentšha selo kgaitšedi ya ka e sa le gona mola nkore ke die jwale ka kapa radio nkore ke die jwale nkore ke die jwale aga nkore ke die so kgaitšedi ka ke tlo go bapalla setsopolwana fa ge o ka kwa setsopolwana se ke moka se khomotše o nape o re fe ditaba o dule dinako o dule ditabeng kore o ne o dula go tsona straight o di tlwepe ka kapa re dia jwang nkore ke e ka mo aga Maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se. Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. a re mphe ngwanaka ke dumedišitše sa bušeletša gape ke re malome ka kapa le ntate Moremi le ntate Malefu le abuti Lucky ke sa re thobela batho ba gešo ke le mo ka sello se segolo sa mašokiša ke na le morwa wa ka ke ena nkušago bohloko a ke thome ka ena pele ngwane wa ka o ke mmelege ka 1991 ke mmelegetše gona lefaseng la Marakadimeng and ka mmelegela gona mola ga gešo ka mola ke tšwa mara ke mmelegetše mola Marakadimeng a ke tshwarelo ke mošimane ke morwa ka Sepedi ke Sejula Kgorong ngwane wa ka ke mmelege ke morata a gone motswadi a ka se rate ngwana ga thobela ngwane wa ka re be ke mmelege ke sa le monnyane ke sa le muswa ke sa le monnyane ke ge gagabo ba etla ka mola ga gešo ba tlo re kgopela ngwana ka gabane mmage sa le monnyane sa le ngwana sekolo ka ge motswadi ya ka ne le motho a gore berekela tata gore na sa hlwa le gona motswadi a rena bele motho a go nka boima ka rena a sa nyaka go robala ka tlala ke ga bereka lefaseng la ka Polokwane ke ge ba etla ba gabo ba tlo mo kgopela ga ba mo kgopela mola ke gopela ga botsenane kgodi tše 3 a wa ka kua ga gešo ba dumela ba rawa ba mo tšea ngwane wa ka go letše mo gagabo ke gona mola Marakadimeng ka bane mo le hono mo a gone sephiri mo a ntse re ke no di bolela ka moka ke ntšhe boloko ka moka kwa ga ngwane wa ka o go letše mo ba re ke ga Phahlane ke ga gabo mo la Marakadimeng ke ga botatage ao ba mo tšea ngwane lona ka tekela sekolong ka tekelela sekolo kena sekolo mola ba mo godiša ena ba mo swara ga botse le nna ga gešo re kgotsofala ga ke tlile ke tla bo mafelela kgodi ko mokgopelawa ba ntumelela ba nneela ena jale ngwane la ka o tšere ga go lawa ba no mo tšea tatage le nna fela mo tšea tatage a tla kry-a matogo ka bana ko ba mo tšea tatage le nna e sa le ngwana sekolo tatage a tla fetša sekolo a tla go tša diperekwa le ena a wa fela mo tšea a ya makgweng tatage a ya makgweng le ena tatage ke ga šitše le nna jale a ntlogetše a ntlogela ra tlogelana a re ka bone ke tlogetše yone mara ngwane ena nka se molate batho ba le ke ge ba tšea ngwane wa ka ba mo reela certificate ka fane sa bona nna ba sampotše nna ke tulela kudu nna ke kore ke no tšea gore ka bane tatage mohlomong ka bane nna le yena re ba dula mmogo tatage o tlompotša tšatši leng ke re nyaka certificate sa ngwana ke certificate sa ngwana se kae ba rawa certificate sa ngwana re se gona re tla go nea ke ge ba nneela sona mola ke kry-a le Phahlane tla kua ga e ba tlhoma o dira so ka re a wane na se nna ka bona ne ke sa dule le ngwana ke bona batho ba mo dirileng ke tše ka botšiša gore ke mang a seng ke kry-a diphetolo ka te gomolela gona moo ke te gomolela ngwana la ka nogola ka yona fanela nogola go fihlelela le phone ngwana wa ka o na le 35 years ngwana la ka ga ne kgarebe a ne selo a ne future ka le ke se le gone se ntlišitše mo gore ke tle ke kgonolla le nna ka bane ke a kwa radio ya borena e thuša batho ngwana la ka o nyaka dipereko dilo tša ge ga di tsamaye gabotse gone jale e ke bolela so ke santse gore ke tle le ena mo wa gana mara ke a bona gore ka mogolo a ganang a se yena ga e dire go ne le tše di mo swereng tša gore di ria gore a se ke be a kgono
la le nna mo ge ke bolela selo o no nkwa mosegare mara kore tše dingwe tšeo wa dikwa tše dintšhi ga a kwe ka mokgwa ke bolelang ene ke ngwana ke o belege ke nna ka ge ke tlile mo ke tsona tše di ntlišitšeng mo. Alright, sello sa gago se segolo o lla ka ngwana, Lla ka ngwana o lla ka gore ngwana ba motšere ba mmišitše faneng ya gabo papage a o tsebe gore jwang, thobela o lla ka gore dilo tša ngwana a di loke ga di sepele gabotse. thobela Taba tša ngwana a di tshwenye mama nne, thobela re tlo tsoga re boledišana le yena abuti ra mo thuša kgona go ka thušega ba gabotse le thobela lena la re ge le mmona la tla la kgahlega la bona gore ngwana rena shu thobela o right go ne le nngwe gape e le tshwenyang ya abuti se ke le tshwenya se ka re tshwenya e tlogeleleng rena re tlo bolela le ba gabo papa ge ra be ra bolela le yena thobela kore ke tlile ka bana mo ke tlišitše ka taba go lla ke lla ka bana ba ka lelapa la gešo ngwane wa ka o mongšo mo kgausi le nna ke kgare bo latela mosogana le yena wa ntshwenya ngwane wa ka wa ntate Moremi o wa badimo bolwetši ba go wa molato keng kore go wa gagage wa mara ga fetše wa mo re botša ditaba ke badimo ba thobela gore thobela and then ke ne le o mongwe gape wa molatela ngwa mafelo a mošimenyana ga a santse gore a ngwale a santse gore ke mmadiše dipuku o ne le kore o ka re wa tšhogo o ka re go ne le nto e mo tšhošang ka botse ka boripana o tla išegela ke ke tla išega ke bana tate Moremi thobela le nna ke tlišitše mo ka gape thaka tša ka di jula ka ga tšona ntate Moremi wa ngwaga mamama nna kwa 1971 gabotse o bolela nnete thaka tša gago di etšwe di ka malapeng a bona thobela nako nngwe mama go ke mosadi mo bophelong se ka emela gore ge o bona gore o dikeletšo se ka emela gore mang o tla tla mang o tla riang ka lokana nyaka stene tekagele bo Moremi ge ba etla ba tla go hwetša o le ga gago thobela ba ikwešiša thobela a se ka bomo ebile a se ka go rata thobela o dutše ka gae ka lekhutšo la gore tšatši le lengwe ke tla bonwa thobela basadi ba bangwe ba berekile gore le ge ba ka bolako go hlapa ba tlola tše botse tša go kgahliša ba apara gabotse ba tehlehlela le dimmolo tše tša borena mare o hwetše e le gore motho wa modimo ga a bonwe ba ikwešiša lenyalo le nyaka ke motho o mongwe le o mongwe gobane lenyalo ke nto botse ba ikwešiša wa modimo o sa go šireleditše tše batho ba di bonang ka mogare ga manyalo modimo wa gago a nyake gore wena o tšo o di bona o sa nyaka gore o itukiše go etša ka ge o ne le mathata lokiša mathata a gago mama a bana o lokiše bothata ba gago gore dilo tša gago di phuruluge di be gabotse motho o mongwe le mongwe mo lefaseng ge a sa phela ka tlase ga moriti wa letšatši o na le dimpho tše modimo wa mo file go tšona baloi ba rata baloi ba sa rate modimo a ka se go fe bophelo gore o tlo tlaišege bana ba tlo loka ngwana gane badimo mama badimo a se bolwetši ba bophelo ka moka badimo ba alafega ngwana a fola ngwana a tšwela pele ka tše dingwe tša bophelo ngwanoki o bohlale kudu o swanetše gore a thušege ge e le gore go na le tsela e leng gore o swanetše go išala morago ya mangeloi ya gabo a iphethe a ifetše ngwana a tšwele pele ka dithuto o bohlale kudu ngwana wa se o e leng gore a ka tla emiša ke taba badimo wa ba phethela wa tšwa go bona then wa tšwela pele ka bophelo mara ya gago se ke wa tshwenyega mama lenyalo o tlo le hwetša o botša ke nna ke rialo ge modimo a sa go file matšatši a bophelo ba rata ba sa rate ba nyaka ba sa nyake ba duma ba sa dume modimo wa gago le badimo ba e leng gore ka tšatši leo bo belegwa be ba tseba gore wena o tletše mo ba tlo go fa lona a kere di-date tša rena tša manyalo di bea ke modimo ke yena a tsebang gore ka letšatši le lesongwana ka o tla nyama fela ke rena re swanetšeng go gapeletša gore seo se phethagale ka ge modimo a beile date se ke a fetiša ke batho ba ikwešiša mama o na le bana wa sokola o na le bana ga o ne khutšo go bohloko gore o le motswadi o bone bana ba gago ba gola ba sa golela ka gageno go njwa le sese ga le so godile ba ka no tsoga ba re koko re tlile mo kgopela wa kry ile gore e thoma go ba bothata ba ikwešiša so basadi ka moka ba e leng gore ba theeleditše radio ga ba nyalwa matšatši a bona a etla
matšatši a bona a etla nako ya dira ya go swaba e tlo fihla le lena le thuše modimo wa thušwa ka go nyamiša dira ka gore go bona o ne tšhelete o ntšhe date modimo wa tsena gona moo then o tlo go thuša le wena a ria gore seo se kgopelang o se lakatsang se phethagale banna ba borena le bona ba ba theeleditšeng radio ba kwa gabotse gore basadi ba nyaka lenyalo le bona ba fokotše go ya monateng go ya monateng kgafetša a ba tšee tšheletela nke ba iše kua banyale basadi then le tlo bona lefase le le tlo loka ntho e nyakegang ke go tšea maekarabelo go support-a ntho re e nyakang e kgolo ke lerato dintwa tše tša matšatši a di kgone go fela ka gore go dula ka gare ga lapa le le tee o ne le bana ba gago go se ne tšwelopele nto o ka bo yona ke bolwetši re ka go hlapiša ra go tloša dithokolosi ra go tloša maswisu ra go tloša tše ka moka bolwetši bo bo tlo šala mmo go wena ke gore ga o bone ke motho onkwešiša ga o bone ke motho and then banna ba le ba santše ba tšee maekarabelo banna ba borena ba bantšhi matšatši a go hwetše le gore ba ithabiša ka lethabo la mmotlana ke ra jwala so santše le bona ba fokotšenyana go ne mabaka a bohlokwa a nyakang banna gore ba tšee maekarabelo gore malapa a borena a kgone go gola le fane tša borena di kgone go gola wa ikwešiša mara ka gore ya tsere ba bangwe a ba dire ka go rata ba dira ka lebaka la gore go netse ba dirileng gore ba seke ba nyala basadi re tle re ba nyalle basadi mola ba robetše ke ona mathata a re gatlhanang le one so go fokotša dikoloto gore ge motho a robala se ka ba le sekoloto motho ga a re a sa bereka a sa na le letseno a tšea tšhelete a e berekiše gabotse a nyale mosadi go ne dilo tše dingwe mo bophelong mama ke tlo go botša tšona o ka se tsogile wa dieta ka pele monna o swanetše go nyala mosadi ga a godile a o tlo hloba re go ka se nyale mosadi gore bakela dikoloto re tlo go nyalela mosadi go kosa re be re tlhokomele mosadi wa gago hela re ne ba rela wa e bona so banna ba swanetše ba tšee maekarabelo ba swanetše banna ba borena ba tšee maekarabelo ge ba fetše o nyala basadi ba ba swara gabotse le basadi ba sware banna gabotse so ngwano ke tlo go thušetša yena o la leng gae ke tlo go thušetša yena a kere nako nngwe mama gore bana ba loke o le motswadi santse ya gago e be se ka laola ke ngwana ka ga gago mo gongwe go no nyakega gore o be motswadi o bontšhe gore o motswadi thwi ke mo ke reng dilo di tla phethagala ge re ka gapeletša ntho ngwe le ngwe nyaka maekarabelo le maikemišetšo le go gapeletša modimo a tsene modimo a ka seno o tla go wena re lenyalo ke le mmereko kuo tšhelete ke eno swantše o ya maele go tla mo bošego boo go go bontšha gore go na le se e leng gore o a se lakatsa kgomo re thuša ye e nyakang go tsoga mara ye no o dulelang sa ruri re ka se tsogile rena ra re ya go e tsoša mara ye e lekang re a ithuša ya tsoga so gona ka mokgo ba go lebeletše o ne mogalabe tata go bona gona mara tate moremi re a lwene nako ngwe mpotša mantšu a mabe ene mantšu a wa ntlha lene mengwaga me kae gore a ke no re o lwa mathomas wa gage wa gage ke o le o monnyane bana ba ke ba ke bana ba gage wena o ne mengwaga me kae le yena le dula mogala ba gago 15 years e fetile ka bana o ne le 18 wa tseba mama mo bophelong mengwaga ye re e senyang re dutse le balekane ba rena e re bontšha gore a re e felo onkwešiša ene mengwaga ye e leng gore wena o mo go yona a o sa le aging ya go lwa le monna go na le age ya gore batho ba ka lwa e le baratane boyfriend and girlfriend mara wena le mogalabi wa gago le godile mo e leng gore taba go phela ka go lwa e ka se le thuše ebana mo bophelong re swanetše gore lerato nke re le bone se ke ra le bona lerato ka ge ba re gone mabolomana makhubitšwanyana re apare diaparo tše khubitšwanyana ke tšatši la lerato a inyakege ka mogone ke bona ka mokgwa o apereng o swanela le lerato le swantše le phele le swanela go swana le ka mokgwa o apereng jwale mogala ba gago o swanetše a tsebe mama gore nako ya go lwa e fetile 15 years ga go ne lenyalo ka moo tate moremi ke a sokola ke go tsena ga nna ke motho
ke mosadi o bohlale ke bereka 2 days le ba reng ke CWP and then 3 days ke a rekisha mola ga ke gausi le sekolo mara ka ge ke sokola tšhelete ya ke gore a ke kgone go kry-a tšhelete ya stoko gabotse dilo tša ka di a gana tate Modimo le dikoloto ke natšo ge batho ba re koko ke koko ya dikoloto tate Modimo and se tše dinto šantšha le ba ka mo lelapeng wa tseba mama mo bophelong thobela gore o loke santse o gahlane le mathata thobela wa kwešiša gore o loke le nna ke ka gare ga dikgwebo tše di rileng ke a kwešiša and then nto ke e tsebang ka kgwebo o ka se tsoga o lokile ka gare ga kgwebo ntle le gore o fete ka gare ga sekoloto pele thobela o nkwešiša fela tseba gore go o tsene ka gare ga sekoloto o tswa jwang ka gare ga sekoloto gona sekoloto se o bang le sona ke sa go thuša eng kgwebo ka bo yona ge o ka e direla sekoloto ka bo yona kgwebo e ka tsogile e paletše ke go patela sekoloto sa yona mara go ka tšea tšhelete ye wa lokiša mabaka a gago kgwebo gago e ka se tswele pele go le dilo tše dingwe mama o santse tšatši le lengwe o dula ka fase ga mohlare o tšee buka o re ye ga ke sa inyaka ke sa aparaparo tša go tura a ke sa apara ntholang a ke sa tsama ke tlhatlha le mo ke sa tsebe gore ke a kae tše ye kgwedi ye di a ema ke lebelela tše o tlo tšwela pele o nkwešiša go le batho ba bangwe mo lefaseng ba tlile go bereka go le batho ba bangwe mo lefaseng ba tlile go berekiwa so kgwebo ye o neng le yona e nyane e tšee serious mmereko la ba go fileng ona le re ke CWP o tšee serious mama go le mola o ne nako e ntšhi ya go nagana mmereko la lena le ne nako e ntšhi ya go nagana le ka rialo tše botse kudu a o nape o le boima ga kao ke mmereko mara ga o nape o le boima ga kaka mo e leng gore o ka palela ko go ka nagana tše dingwe so lesuka la phošo le a gatwa mara go le gatile tseba go lokiša diphoso tša gago o nkwešiša mama so le rena re tlo go thuša le nna le gone jale ke go tsenegane ke ne le pukwane ke ngwadile ke nyaka go dira agriculture ke nyaka batho basadi ba itshene go ne le mo e re kukula re bone gore basadi ba itshene ba le tlo bolela le batho ba le gona mola go kukula ntene ba tlo lefa something le jwale le crash ne ke re ke nyaka go e bula ntate Modimo gore ke ne le di-plans gabotse jala ke kgone pick up ntate Modimo ga botsa tse mmereko ko berekang a ko o raten o ka re ke o ntirela ga nnyane gabotse mara ka bona ke fele ke Modimo ka sogane wa go diba o ka mokgwa ko bonang ka o a njiba ntate Modimo kore ke no bolela mara I'm sorry gore batho ba ba ntheditše mo nna for nna wa njiba ke no ya ka gobane ke sokotše o kgona go roka go roka ga le sa le ke hloya nna lete go tlogela gala gore ke kgona ka teng nka e kgona o kgona le crash tama o kgona ka deng nka e kgona ntate Modimo thobela le swanetše mama le fele le bonana le baetapele ba lena ba kua gae thobela and then ba le bolelela le ba le ka mola diofising ka masepaleng thobela go na le budget ya go thuša batho ba e leng gore ba nyaka go godiša dikgwebo tša bona thobela wa kwešiša thobela ke sa tsamaya di-meeting tše dingwe tša go thuša go swana le batho ba lena so thobela then go ne mme o mongwe le yena o di dirile o thuša basadi ba ba kgobokaneng ba ne ba nnoši ba nyakang go tsoša kgwebo e rileng wa kwešiša so re tlo le ka mama go thuša go tla mo a se gore ba re tlo le thuša ka ditaelo fela bonnyane ba maele ka mokgo re tsebang re tla le kgopelela dilo tše dingwe bothata ba rena ke gore a re tsebe gore ge re ya go kgopela di-funding kae re swantše re ngwale jwang re direng wa nkwešiša so dilo tše gore o di tsebe ke ge o ka gahlana le batho ba ba neng botsebi ba seo so re tlo go nyaka nna tsela ye gannyane ke e sepetšeng ke tla leka go gahlantšha le bao ba bang bao e le go gore ke fihleletše go bona wa nkwešiša o na le eng no NPC o na le eng na a ke ne se ntate Modimo mara ke boletše le babadi ba re keng babadi ba re keng abuti a bereka mo Intervene Cafe ke boletše le yena a re ke santse gore ke tle ke tliše tšhelete a ntirile lengwalo nna a ke ne se le gone jwale matric wa ka ke o feitše mara ge ke iša mo ke išang ba re ke shota ka subject e one feitše matric go feila matric mama a se bofelo ba lefase thobela
motho o mollo mongwe o ka no ba modimo a ka no go fa ka dithutong thobela wa tla wa kry-a o feila go ba moetapele ka gae thobela modimo a ka no go fa ka dithutong wa tla wa kry-a se sengwe sona o ka se tsebe se tla tseba ko mongwe se sengwe se tla tseba ko mongwe wena wa kry-a se go palela thobela and go o feitse wa bušeletša thobela wa nkwešiša so o tlogela go te stressa mama mathata a gago a lokišega ka moka wa nkwešiša re tlo go gatlantšha le motho o moraete bona ba ke go botšang ka bona ba tla go thuša ka tšona tše ka moka le di kgopelang thobela ke nyako reisa le nngwe she a ke tsebe e rekišetša bana ba le mola ga ke kgauswi le sekolo batho ba complain bana ba le ka ba rekišetša bana ba bangwe tšele gore ngwana bošego motswadi o tswafile mo išedi homework nna mola tseleng ke no tleke ke mo thuše homework kore ka tepotša gore mo santse gore kore ka gore nka re ke filwe santse gore ke riše bana ba after care jale batho ba mola go rena ba complain tate moremi ba ke complain rekiša fruit lebaka la ka šele ga ke ne le dipampiri tša go kena ka sekolong ke rekiša fruit ge ke fetša go rekiša ke tšea tshipinyane ke berekang kane ke topa dipampiri tšela mola keiting gore ke ditira le patrol ke patrola bana ba le mola tate moremi mara jale bothata jwa ka ke jo buane batho ba complaina mola ga borena magakadimeng ba re o rekiša fruit ga ba tse gore nna ntate moremi ka tere ke a phafoga torong tšaka ke lebelele gore ke santse gore ke rieng ee kore ke ntho e le yona e ngobatša business la ka le yona ke a e rata business wa e rata thobela bopatrola a bo tshwenye o tlhokometše bana a bo tshwenye bopatrola thobela nto kgolo kore mama lengwalo la go tsena ka sekolong la go rekiša ke kgopela gore o le dire wa bona matšetši a gore bana ba go bala jwang ka dijo thobela ke kgopela gore o le dire ke kwele dilo tša gago di sepediše ka molao thobela if o nyaka NPO re tlo go gatlantšha le batho ba ba right if o nyaka NPC re tlo go gatlantšha le batho ba ba right and then taba ya bana ba ke re tlo bona gore re bereka jwang a kere thobela so dilo tše dintšhi mama tšeo di hlokang ke nagana gore ga jwa le o ka re ke ne thušo ya tšona thobela ke a itebogela so tšeo di hlokang ke ne thušo ya tšone mo e leng gore ke a palelwa ke tla kgopela ba bangwe ba ke tsebang gore ba kgona thobela and then ba tla ba le thuša thobela a kere thobela se se sengwe gape ke ka kua ga gešo ka kua ka e tlhaloša ka kua ga gešo ka kua re tše ra lata batswadi ba rena ba mamone ra ba lata jwang ra ngakeng tsoko ge re fitlha kwa ngake tsoko a re ka mokgwa le ne bothata batswadi ba lena a ba tsebe ka mola le julang ka mola re julang mma gorena o rekile o tša reka gore magakadimeng ke ga bomma gorena mma gorena a reka black ya motho a fetše go reka ka mo gare ra hwetša go le ke ntompa be go le ntompa mara ntompa gona ntata gona itša tla boa a itšea ee ga fetše e tšea molao a bolela le mma gorena rawa ke tšere lo tša ka mola awa eo a ene stress ya feta name re sa robale ka mola gae sa robale batho ba folofolo ba re go ne re tšhwenile saeteng ya toilet rena re bone tšhwene wa rate kgomolela e re ya ngakeng tsoko ngakele a re botša re ka mo o nyaka go lela teng batswadi ba lena ka mola ba go tsebe sa diswae go sene seriti a ba kua gae ba kwa ra ba lata ba reka lešhela le lešweu re fihla kua ra topa nke la bona matlapana a mabotsana ra tšhela ka mogare ga mašhela ngaka tsokele a re le tsebe le tsamaya motho e sware ke la spona ka mogabolena a wa gaetšetša ka tsamaya swere a re ga tshela noka a tsema a bolela ba botša gore ke a tshela a wa ra tsamaya re fihla ka gae a re tsene ka gae re fihle re ba šie mo re tlogo re ba šie mo ba re keng tikitona ba re ke tikikwane ba re ba šie mo re tlogo titikwane mo re tlogo phahlela gona e re fihla ka gae ra tsena ra kgadi a hlabe mogolokwane ra kgadi a rena nase gona ilo tša mohuto o na a di gana rena a ka se kgone o tšea a butage kua mamone a mo tliša kua gae ke ge re tšea leina la rakgadi go ausa rena a re letšeng ka rakgadi ka mole ke ge e lena tlhabago mogolokwane awa ra tšea ilo tšela tša batswadi ba rena ra beya mola ao ra beya gabotse ra kgomola ba re kenya le lefata ntate moremi sinse ilo tšo re diria dilo tša rena gore ga go ne ntho e tsamayang gabotse kore nna ke maketše ka re mohlomong kore be ke tseba gore e re tšere batswadi bale ka bane ngaka tse kore botšore ba tšere dilo tša no tsamaya gabotse sinse mo ga go ne ntho e tsamayang gabotse mmago ga a nyalwa mma gorena o nyetše and then wena o dula mo ga bo mmago nna ke dula ka lapeng la mmaka ka mo ke bolelang ke ga mmaka gona magakadimeng ke ga mma gorena so wa e bona yewe e ka nna le wena re dutse fase re lebelele ne thobela ka lebaka la gore o ne mathata mantši ene a tlo re tšea nako e nyaka ge re dutse fase re lebelele re bone gore letšo ba tšea ba tsene gabotse
o nkane le senyegelo Thobela. yeah and then re tlo kgona go kry-a gore bothata ke eng Thobela. yeah ya no re a leboga kgaitsedi ya kang ke o batamela le kopelwana leo mong ke o re fetša gago ka pelanyana o tsene ditabeng tše serious Ke buile ke a le dumediša ka moka batheeletši ba motse community radio station naga ka bobapi ba batheeletšeng radio ke rata go dumediša ntate ka papa ga mmogo le ena ntate moremi le bašomi mmogo ba bona ke nna Smile Itumele Ntšhabeleng setlogolo sa ga Morufane ke dula Marakadimeng ntate moremi le ntate ka kapa nna ke fegeleditše mmangwane mo mabapi le mathata a ka kwa ga kokwaka le a bana ba gage le nna ke ne le mathata a ka ke motho e leng gore ke ne le bana ba babedi ba bašimanyana ga gešo ke šile o motee ga Masemola firstborn ya ka ke dula le wa bobedi mo ga kokwaka ka 2023 ka di 3 tša January ke be ke na le mokgotsi o mongwe wa ka ke no motlwaela mo motseng kwa ga Masemola mokgotsi ola wa ka re tsamaile ga ile wa dima tšhelete go ausi Tsoko e re adimile tšhelete go ausi Tsoko ra kwana re tlo e patela ka moka mokgotsi ola wa ka nako e santse re tla patele tšhelete la wa mphounela o Smile o mo kae ke rago ke ka mo gae o gape re santse re tle re patele tšhelete la ya batho ke re aowa nna a ke ne bothata mare nna a ke right go njwale ke a bajwa ke balo a ke maoto mokgotsi ola wa ka a re go nna gane wa o sa mpotse gore o ba ke maoto na ka nna ke ngaka ke tle ko go thushe ka masepaditong ke ko alafe maoto ao ba gago ka makala nna ka aowa maoto a laphiwa ka masepaditong ke na a re ge ke dutse a tla ka kwa gae o nkgweitše ke dutse le mama le bana bale le bana ba ka moka le moratho wa ka e re dutse mola wa fihla ebile be ke robetše wa kokotonele a butaga a fihla wa dumediša botšhega ke kae ba mmotša ba mpitša mola ke atla e ke fihla ke hwetša e le yena o reng aowa nna ke tlile ke re ke tlo go bona maoto a lagago ba ba ke maoto ke re aowa maoto a le nna ke beng ke lela ka ona ke kwele be le mabetla so tšhelete e la re tlo e patela mare nna go njwala ke na yona a ga o tle go mphegeletše ke tswile ke kwa gae le mokgotsi ola wa ka bo passport ya mosegare re sepetse ke a mo fegeletše ke santse gore ke tšwa ka gate ngwane wa ka wa bobedi o monnyane o llele lo se sengwe sa go koša bohloko ka re mo bona ka re aowa ke a boa mare wa bona ngwano ntho a e llelang go nne le ntho ngwe le wa e bona ke sepetse le mokgotsi ola wa ka ke mo fegeletša mo tseleng o tse mampotša ditaba gore ka kwa gae gape ngwana sesea ka o tlhokofaletše ke ngwana tlhokofaletšeng ke ngwana a senko e tla lefung la gage ke ra bona ne ke se right ka go swana le o nyale ko botša ke re be ke baba ke maoto a re okay ke goma mo mokgotsi ola ka wa gana ke re ke tšika mo wa gana ke feditše ke fihla le yena ka ga sesea ge ke santse go ke gome keiteng ya ga sesea ga go ka se go mo fihlile motle go bona sese re tsane ka mola ga sesea re fihla ke hwetša sesea ga tsena ka toilet re dula mo hlageng batla le setulo ge batla le setulo mošimane ola ga boga sepelo ya ka ngwakong ke dumedišana le bona ga botsa go molato batho ba leng tate moremi ba mpoditše dilo tše dingwe tše dintšhi go ba bolela ka batho ba ke sa ba tsebeng ba hlokofetšeng mošimane ola o re go nna o nya ko wena Smile na ke ke nna Smile o ye gale ko go nyaka yo gale o mnyaka awa be ke nyokono go tseba mošimane o tšweletše ka ngwakong a swere lepotlelo la jwala ka mo ge a fihla wa dumediša o se potlelo la jwala ke mo kgopetše jwala bola a nkgana le bona a sepela boela ka ngwakong ga boa o tlile lepeke a ntšhelela jwala bola gano re dutse mola letšatši le a subela ke re jo gape ba bošego nna ke a sepela ge ke re ke a sepela ba re aowa o ka se sepele tle re fegeletše mmangwane ka ga kokwaka ke rena ba le ga sepele e re fihla khoneng ya motseng mo shopong ye nngwe santse re tabola pe ka gare ga thaba so a ke re santse re putle mo ba ra re ka se putlemo ke e why ba gape mo go sepela baloi mo go ne baloi mo tsele mo thabaneng mo ke a wa gana ona le sa putle mo ga ke dire a ke a goma a ra wa gona tle re ke tsemile ke sepela le batho ba le mo tsele ke sepela le bona ke ntšhametse mo tsele ge ke fetšo ntšhametse ba ke fihla le bona ka ga kokwa ka mo ga kokwa re mošimane e re fihla re kokotile ga re bela ya bitša koko mmage ga bitša mmage ke gane ke ga geno ka mona ka nna ke tseba ga geno e le ka mo o awa ka mo ke ga gešo ka mola ke ga kokwa e re dutse mola mošimane ola wa tšwa wa tšhaba ka lebeo ke re aowa gape o ka se ntšhi ka mo mola ke tlile le wene gore fegeletšago ke tlo goma le wene go ntšhia ka mo kgole so bošego so o naganne nna a re mo go nna aowa wa boa o ya ka kwa ga koko wa boa ka se gošie
nna go diregile mola ga ke tsebe ntate Moremi le ntate Kapa nka se le botse go diregile ke maketse ke bokanetse ke mphakathi ke teilwe moteo mongwe ke teilwe ke le mela ka le khathile ke tse go le khathile ka mba ntshwere ka megolo ba re ke moloi ke swaregile nna ke bolaile ngwana bo bona ba re ke bala bagekolo ba bang ba babedi ke family tša bona batho ba tlile mola setšhaba se tlile le baka kwa thoko gae ba fihla ba makala ba au ge le ngwana wa batho ke moloi a dirileng nna ka lebaka la ngwana wa batho letlomo tša ka ga bo mosega mo nke go le tsogile mthwe bošego la mokgotša ka mo lapeng a dutse nna ba rawa ke moloi o swarere go tlile maphodisa ba tšea ka kwa bankiša ka gae bankiša sepetlele ke latile ke mmangwane sepetlele ke se ka setiša jiwa a nkgopela a go ntšela transfer o ntliša mo ga koko wa ka ke tle ke dule gona ke le bolela so ka pelo bohloko ke kole bohloko ka kudu mo bophelong ba ka a ke tsebe go gabotse go diralang ka bophelo ba ka ke tsamaile le bona ba buile ba iša mošate ke kwa bohloko ka lebaka la go nnyana nna ke motho le gore ke motswa sehlabelo ke bolailwe ka dibolao ke bolaya ke mphakati ba re ke mollo then ke le go mollo godimo ga mo mošate ba boletse taba tša gore nna ke santse gore ke patele tšhelete ka kwa mošate ka lebaka la gore ke teilwe ke batho nna ke ba boditse ka nka se patele tšhelete ka lebaka la nka se go bale ka go balela bona tla tšhatša nna wa ile sa re tšhatše ka moka nna ke tsere go diragalang ka 2019 ke ile ka thulwa ke koloi mpaka thoko wa kae ga Masemola Thabampi mo ga gešo mo mamanyetseng okay alright ka 2019 ke thutse ke koloi Tembisa ke be ke dula Tembisa ke bereka ka mo next door ka mo moraga mo ke dulang gona then ke thutšeng ke koloi go tloga mo ntate Moremi ke ne le dipeini mo mmeleng ke bile le problem ya spinal cord ke lla ka maoto bošego le mosegare ga ke tsebe go diragalang ka mmele wa ka ke na ke le rata ke train ka 2017 ke ya interview ge ke ya interview ke dinga go rata ke train ke thušitše ke ya buto mong ke le mo godimo sa be sa botsebe sa ntse go wele ka ga moleto mo motlase mo ga le station o ne le mmeitso mo tipi ke thibile ke dilo tše dingwe mohlare mo ba re ke motana kolobe re ke tsebe gore la o tseba wa go hlaba sona a ke tsebe gore mohlare o la ke mohlare ile go ka thiba motho na ke ile ge ke thoma ke wa mola ke santse gore ke tokologe ke ile ka bona seedi se sengwe se makatšang tate Moremi a butola o nthušitše ga nthušitše be ke ne le tata ngwana ka wa bobedi ge re eme mola o eme ka mo o mongwe eme ka mo ola o rawa motho a swanne gore o motše ka mo fase gore motše gona ka mo godimo a butola o traile a tla ntšea ka mo fase ntate Moremi ga fetšo ntea training ya feta ene ke ile ka gana a re ke boele rumong ka baka la gore ke kry-ile kotsi ka re a ke boele rumong mo ke yang gona ke mo ke yang ke a ya interview ke sepetse ke ile mmerekong ntate Moremi ke fihla kwa ba mmakalla gore ke nna o mojwang go diralang ka ba botša gore nna ke tlhagetše ke accident so ba ile ba nkhira ntate Moremi ke berekile kwa mmerekong 2017 18 19 ka re ke le ka mo mokhukhung wa mama ke dutse for ke tsoga ke no tsoga ke swele sefatlhego ga ke tsebe go gabotse go diragalang ke šupilwe ka sethunya ngwana ka wa mathomo a ne le kgwedi tše 6 ke le ga bopapa re ke šupa ke tatare ka sethunya a senke ke botša motho gae tabeng go fitlhelela le lekgono o thoma go ibolela le kono ke thoma e bolela le kgono ntate Moremi a ke go dula le motho le ga go dira selo o ka se botse ba ka lapeng ba tlo mohloya a senke ke botša motho tabeng motho a e tsebang ke nkgaetšedi ya soganale ka nna le gona ka mo lapeng a khiela mothako ga fetšo khiela ntšhaski ka lefestere a ntšhasthunya ka lebaka la founu ge ba ka founu wa ka gore ke founela ke mane ke founetse ke mmangwane nako wa gona ka ga wape ga se ba ke taba tša founu wa ka wene founu wa ka ke se ne tabana le yona nna ke founetse ke mmangwane ka a fetša ka bula lefestere le ka bitša kgaetšedi a bula ntho mola monyako a fetša bula monyako ka ngwana ka sepela ke sepela kgaetšedi ka ga buta go šontšhitše sethunya ka mo go tlo nthunya nna mare ke mo fetotše la gore bona wa bona sethunya seo sa gago se tlo o tlhokomele nna nka se hula sethunya se tlo thunya wene o thunya ke thaka tša gago sethunya ka sepela ka ikela ka gae ka ntho re tla mo ntho ya sethunya ke 2025 ka September di 24 ke katilwe ntate Moremi ke katilwe ene ntho e go kweša bohloko ke katile ke batho ba e leng ba ne le basadi ba bona ntate Moremi ba ke ba tsebago e le go family ya ka mo mama a nyetšeng le go mbale a ke go botša so a ke tsebe gore case ntshe feletše ka ebe ke ne le 18 years nako eo go mnyane ke
ke kwa bohloko ntate Morena nna dilo tša ka di ba hlakahlakana go katile e le ba bakae e le ba babedi le gona ne ba swere sethunya ba re teetse sethunya ba tšea ngwana motho ba mo fa ka fase ga mpeto ka lewa le bo ka thragola le bona ba ntea letsogo le la ra itheka seling ela ya kgale ya ka reng ke samente se go lla ka la palla ko go tlolloga case ya gona a ke tsebe le gore e feletse ka e re sebaka ke bolela so ke tša ga masemola ke tša ga masemola le tsona bo bongwe ba ka bothata ntate Moremi ke kwa bohloko ka lapa la gešo ntate Moremi bana ba mme wa ka ba phatlaletše o mongwe sa la tsamaya ka 2022 ka Augusta tšhabela ngwana a ne le dikgwedi tše 3 a fela e tla gae a boa renoko ba mo peke sport gapela o Lydenburg gapela o Rustenburg ko a tsebe go diragalang kwa ngwanong le gonne ke bolela so ngwanong la gane certificate gane khatha clinic di timetse le sa ga mo go lele ntate Morena se se ya ka Witbank o dutse le bana ba 5 ga tle gae o tlile gae ga tee mama ga nyala o buile o tlile gae malobanyana koko ga hlokofetse ka June ngwa go fete 3 ke tlile ka mo 2023 ke sepetse kwa gae re timeletse ke le gopane le tswa ka next door mosegare la tšhabela ka ga toilet gore le feletse ka re hlile mosego ka moka re dutse ka kwa dijareteng re katana le go tšhuma gopane le na ebile ke le kgono re buile re timeletse ke noga mo terateng ya go lekana le phakase saka ka bokoti ebile tšhabile ke msogana la ngaka tsoko ka mo next door o tsweletse re mmitsa a fihla re ke hlaba ka lerumo no go ela ya a re yo a watse a di ka nna tše no be ka ga rena pe jwa le go tshaba wena nna re tlo e reng go ne mathata a mantši ntate Morena nna ne go gopela thušo thušo le tlo e hwetša mama taba tša gago ke tše ntšhi di nyaka re o dula fase re di beakanye gabotse and then re go lebelele re bone gore bothata e ka bang nnate di tlo nyaka gore re gahlane le ba bang ba geno se ka ba o nnoši and then re tsebe gore ka bereka bangwe message ke kotsi ya sethunya mogalabe o message ke sepele gabotse cause ga ke lebelele ditabe ke gore ka gae ga ba lokiše tša bona tša sedimo ga ba phete sedimo sa bona ga ba phahle ga ba re selo ke bona meriti mentši kwa gae mara gore ke bolele ke a tšhaba ka gala gore ga ke tshepe gore a na ke bona tsona na or maybe ke no ba gore ke tšhogile ntenye ka gae ntate Moremi ga ba kwane gabotse le gona o mama ba phela ba elwa mehle le mehle ene ga ba elwa so nna ke bona ka re ga ba ikiri ke manaba so be ke gopela gore le ba thuše le bona cause a se re na fe re neng mathata ka kwa gae ke ba bantši a gone manyala a gone selo gore go no senyega le gone jwale gore a gore re selo le nna ke awa mara ga ke ba boja ditaba tše ntšhi ga ba di tšele hlogong ga ke tsebe gore a na ke manaba e leng gore ba etetše pele or jwang na cause lo tše ntšhi ke ba botša mara ga ba dire go dipheta a don't know gore is it enemies or maybe ko gore bona vele a ba dinyake bona ba kereke ke a kwešiša gore kereke ba kereka mara nako ntšhi šentše gore ba lebelele taba gore šentše ba lokišelo tša bona tša sedimo pele ba phahle ba dielo tše dingwe gore di a nyakega ka kwa gae taba e kgomo e thomile ka kwa gae ga koko go ne bothata ga koko gore go te lo tša bona di lokišega šentše gore ba thome gona ka kwa ga koko pele cause vele ka nnete ba phatlalane lo tša bona di sepele gabotse ba bereka mara a gore re sela go na ntho ba e riang ene ba bona gore ba ne mahlatse mara ba palela le nna ke tlile mo ke tlo gopela thušo kone ke sa le bannyane le nna ke gore nto e teng fihlelele le nna thank you a gona bothata ka go thuša nna ke ba kwele maubane ke tla ba thuša ya ba kwagetše re leboga bana bešo le ka re emela ka mola ebile ke bone ba polakile ke tlelemetse a be o baba ngubaba nangu nzunza nenkhali zebhosa alala manu baba ngubaba bangathi nanoma bangathi nangiya selamahugwana kobotshe ukhoshimadila okusalako ubaba ngubaba a re leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 ta number 3 FM
apa a gorogile ya ba kana ke ba gamang moganyetši ne moganyetši okay ya ke ba ga moganyetši ke ba Maloba ba le rileng ba boe moroka ka madimabe re ile ra re ge re ba le caucus Maloba o ka re o itia ka lefahla wa re ga o bone mmamogolo a tla boa ka nnete ga se a boa mabaka a fileng o ba boditše gore ga a phela a gabotse mara go se pheleng ga gage gabotse go kopantšhitše le gore bana ba gage ga ba dumela go tla e mpotša gore ba ile ge ba fihla ba le meeting le mma bona and then ba moganetša gore ga o saya ka baka la gore re ile re sa le mo radio mo Maloba o mongwe a ba sha rometšwe message mo go thwe go njwa le mma gore na o a trenda ba re wa loya and ge re gopola gabotse taba bolo ya senke ba gona mokala bobedi ga senke ba gona taba ya boloi e fela ga gone taba go ne dilo tše dingwe tše e leng gore jwale ka ge re kgopetše moroka gore ba leke go tla ka moka ga bona ka mokgwa ba ka kgonang e molaleng gore ba e leng gore ba be ba swanetše ba tle ga ba tla ba go ne le se ba se tšhabang including mmamogolo go ra re go ne le se e leng gore o wa setšhaba ke tloga ke dumela kudu gore ba botheleditše radio le gone jwale ba kwa gore re a bolela gore be ba swantšeng ke be ba tlile jwale go setle ga bona go re fa maseme go setle ga bona go ra gore ga ba babe le go kweša botlhoko ke family e sa kwaneng ntwe nna ke e tsebang ke le ka kapa ke gore ge batho ba sa kwane re le bana ba motho re sa kwane ga gone ka mokgwa nka thabang ka be ka nona ke noniša gore a ke kwane le ngwana mma e bohloko taba ya ntwa ya bana ba motho jwale bašima ba gorogile moroka nko ba tamiše re tle re tsene ditabeng thobe Thobela le kae re gona le kae ba ga moganyetši ne re le dumediša ka moka le gone ka ao station. man gape mapele ya o futhumetše kana o mmamang ke dipolelo dipolelo nko ba tamiše mo moroka wa dipolelo wa inyaka o nyaka le kopelwana ya dipolelo mona o nyaka lekopelwa o nyaka le kopelwana no re a le tamiša ba gešo ba ga moganyetši re leboga ge le buile e no ba ditaba ke tšeo tša gore mmamogolo ga a boa mola re nyaka go lokiša tše ntšhinyana tša ka gae dumediša ngwanešo re nape re tsene ditabeng melao ya radio ba le boditše lena le mo be le le gona ka moka Maloba goba go no ba se gona mogatša malome ya segona mmamalome o bo o se gona ke ya go dumediša mmamalome ke mang ke nna Regina o ke mogala wa gago ke mogala jwa o mmago ke mmago Seboledi ke se bole Yeah, Seboledi. Ke Tshidi a ke? Tshidi tama o tšobitša mma ke tsomme alright gore a tla tekarabela no re a leboga age malome ka kapa ke nana re o ka fa mma malome melaetša gore radio e bereka buang a se ka tla rara mofane ya mara ke dumela gore mmamalome ke motheletši wa radio ya motse man o a tseba mmamalome ga re bitše batho ka maina mo radio ngwanešo ge e ka ba leile la kry-a leile ngakeng moprofeteng kerekeng ke dikereke tsoko ke batho tsoko ga re tsenane ka ganong ga re gane ka nnete re etša re bja tafoleng ka baka la gore dilo tše di diragalang mo ko gore le swanetše le feleletše le loka lena se sengwe gape mogatša malome nnete ya phediša ebile nnete e thuša motho ebile nnete e godiša motho re a leboga nkore ke bapale dipolelo ke bapala setsopolwananyana fa ge ke fetša o nape o tsena ditabeng maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga mphe ngwanaka
Ke a le dumediša ka moka ntate ka kapa ka stationeng bošegong ba lehono ntate Moremi malome Malefo le moruti Mohlala. Ra la boga ga le kgone re amogela le re fa sona sebaka se ka gare ga station sa lena re sa buile go lena gape re le ba ga moganyetši re sa tlile ka ona moya wa maloba re sa tlile go kgopela thušo go lena ka moka re bile re holofela le dipelong tša rena gore thuso le tlo re fa yona ntate Moremi re tlo re ge re tloga stationeng sa lena re tlo ba re tseba gore re le banya kae ra leboga sebaka se ntate Moremi le ntate ka kapa ke nna ke le ngwaletšeng WhatsApp go tlogang ge rena maloba mo ke lemogile gore ke a gola ge le kwa WhatsApp ya ka le kwele ngwana a lla sello sa masetlapelo se le dirileng gore le šušumetšege gape le dirile semaka ka noko ba re ka la bobedi be le sello se se le tšhušitšeng godimo ga WhatsApp ya ngwana a lla sello sa masetlapelo ka lapa la magolo ke sa tlile ka sona sello seo ntate ka kapa le ntate Moremi ke sa bušeletša kere ka gare ga lelapa la mokgekolo ditsikitlano tša meno di sa le tše dintšhi di tle go di nabile a ditle mmagorena ke be ke kgopela malome wa mpona tatane malome be ke kgopela gore le gone ka gare ga stationeng ke re mo bolelang nnete gore ntate Moremi le ntate ka kapa ba kgone re thuša ge re tswa ka mogare ga stationeng se le gone le a kgone go tša thušo re kgone go tša pholo le rena ka moso re tle re be ba e leng gore re tlo kgone go paka re bana ba borena ba ba gakanegilego ba nyaka go thuša re kgone ba šupetša ga ntate Moremi gore rena re bile le mathata a mohuto re thušitše ke ntate Moremi le ntate ka kapa ba gešo tsenang ditabeng malome ke kgopela gore o no mpotša moo ka gare ga lelapa la mokgekolo mmago kana o romile neng go gata la mafelo ke mengwaga wa bokae o sa gate ka gare ga lapa la mmago le mokgekolo ke mekae mengwaga ge o e gopola ge ke gopola mengwaga e sa le qina ngwaga go feta go gata ka gare ngwagola ngwaga go feta o bo o na le mabaka a di-protection order ka gare ga lapa a ke a letetšeng maloba gore ke tlo wa kwa ka gare ga station malome o a hlalosa gore ka gare ga lapa la mmago wena o na le protection order ye o riwetsweng e go šitantšhang gore ka gare ga lapa la mmago o se tlo sa kgone o ya malome ngwana eno malome o a seng a itekanela o sa le mmonaneng la mafelo jalo ka ngwaneno ke mmone ngwaga go feta le bolela o ikwa gore ngwanešo o tsoga jwang a ke re no kopana mpateng wa e bona malome ke bona mathata a ke tlileng ka gona le gono ke llang ka gona ka re ga lapa la ganko mmona kwano ga re na yona malome ga re na yona at all malome ko re go šikela ka letlhoko go tlo re tswela mogola ka selo ke re bana bešong a re boleleng dinnete mo stationeng le gono re kgone go tša thušo e re ke lleleng ka yona le na le llang ka yona mekgwa be le sa tse gore le ka tswela pele jwang gore re fitlhe re hwetse ntate Moremi malome ke sa buile go lena o ntheditše malome o nkwešiša gabotse malome kwa mengwage ke rata go bolela ka dilo tše e leng gore ke na le bopaki ba tšona gona mabarebare ka gare ga tšona tše di diregileng matlhong a ka ke di bona mengwagwe ke gore ga gona motho a phelang gabotse ka gare ga motse wa gage re le mo ke sa ba le mmamogolo ke sa ba le mang rena re le mo re na le mathata a mantši ka gare ga metse ka gare ga metse a rena ga re kwane re le ka moka re le mo a re gatelane re le mo ke na le sese ka ke na le abuta ka Šibale ba ba tswang ka motseng wa Masakaneng ntate Moremi re kweša bana re kweša bohloko ke na le ausi ke na le abuti Šibale bophelo bo phelang ka gare ga Masakaneng a se bona at all a re direng so dipolelo ditaba tša lena re di kwele ka bontšhi maloba ene re leboga tshedi ka gore gabotse ke ena a tlogileng a di otlolola gabotse ene a ba brave and then ke dumela gore go ba brave ga gage ba bagolo ba ba robetšeng ba tla mo šireletša magagešo ke nyaka gore lena le le mo le ba ba leng kua gae ka moka ga lena le kwešišeng gore ga le mo go tla go exposa ba bangwe kapa go kgantšhetša ba bangwe kapa go segiša ba bangwe ka batho sešo se ba ba mongwae ebile mollo o tšhuma motho wo a o retšeng ke kgwathile ke dilo tše pedi tše tharonyana ka gare ga family eng ke kgwathile ke taba ya go rakiwa ga ditlogolo ka lapeng la mokgekolo ke kgwathile ke taba ya go se kwane ga mmamogolo le mogadi boage
ebile a sa tsebe ga bo mogadi wa ge gore ke kae. Ke buile ke kgwathile ke taba ya go tšea bana ba fa family, and then ba re mola ba file family bana modimo a ba lota ba gola ba le mahlatse a manyalo. Ge ba fetša go ba le mahlatse a manyalo ba tšea manyalo a bona ba a direla plekeng tše wrong. Ke buile ke kgwathile gape ke taba ya go roballwa ga monna ke tshidi, and then dilo tše ke ka moka ga tšona magagesho re nyaka tharollo morago ka re duma gore re ka hwetša tharollo ya lapaleng. So motho mongwe le o mongwe mo go lena o a te tseba gore o sentše ge a etla kae, and then motho ga a sentše o swanetše a rwale maikarabelo a go lokiša. Moremi mo ga a nyake tšhelete ya motho mo go lena. Maikemišetšo a gage ke go bona a le thušitše le thušegile, e fela moremi o thuša batho ba e leng gore ba nyaka go thušega ebile le bona ba te thuša. Mogatša Malome nkoše le kopelwana le ka mo go Mogatša Malome ka mo le kae re gona ntate ka kapa le ntate Moremi ka moka ke a le dimeiša ka mo studio. Mogatša Malome o bakang le mogadi wago? Nna gona ntho e ke bakang le yena ka baka la gore ke mogadi wake a se mogaditšong wa ka. Le ya kwana? Nna ke kwana le yena, ke makaditše ke yena ga ke mo kwa re yena ga a kwane le nna. Wa go tseba ga geno? A tseba ga gešo le bana ba gage ga ba tsebe ka gaka, nna bana ba ka ba tseba ka ga gage, le nna ke tseba ka ga gage. O itša ba le mathata lehu a robalela ke monna kaya go itša ga ke le ngwetše ke tshwana le ba bangwe betši ba bangwe ba ka metseng e mengwe. Ka boa ka a hlabiša ngwana morojia ka ya ka kwa ntshe ka pheta setšo sa sekopa ba re ba nyaka ba re o tšhela bupi ka gare ga sekotlelo se tlo ya ga gabo ba ile ria sekopa go ile wa peiwa gona mo ka ntšha ba re ka sekopa ba re go nyakiwa 50 ranta ka ntšha 50 ranta ka botša mokgaladi wa ka karago kwa ga rakgadi ba re go riega 1 2 3 santse gore re ntšhe bupi ka sekopa le 50 ranta ya nyakega re tlo ya ka kwa lapeng ba ile motshetsetiša ba motlotša ka dipilo tšeo tša bona tša sehlologadi. Mokgaladi wa ka ntšha 50 ranta wa nnela ka sepela be ba nyaka bupi ka ga gabo. Ga ke fitla ka kwa ga gabo ka tsena ka ga gabo ka kirara ngwana bana ka mmotša ka bja a sanga ke tipipela taba gore e ka re nyaka nna ke nnoši ka ya ka bogadi jwa ka. Ga ke fitla ka kirara ngwana bana ka re kwa rakgadi e eme ka lešimego gape ba re tlo sega ke batho ba re go santse gore re ntšheng bupi re boiše kwa le 50 ranta. A re ga mphetola re nna ke na bupi ba go fa yena ka ra ba go sena bothata se process eo a gona taba ke tla ke ntšha bupi ka kwa gaka ka nnete ka sepela ka be ke sena paketana ya 9 kilo ka e tšea ka kwa bogadi jwa ka iša ka gaka ka ntšha bupi bowe mokgaladi wa nnela 50 ranta ka rwalagana ka masa ka bo 6 ke ga ke ya ga kopa ke ya fao ke sa nyako gore ke tle ke mosegiše ka batho ka baka la gore yena le gale ka ga gabo ke tsene le gore kwano ga e gona kwano a se ka re le gone wa le ga e lwa le kgaitšedi ya gage nna ngwetše a ntseng nna ke tsena mo kae. O feleleditšene go gata ka ga mogadi ba go la mafelelo? Ke gatile ka monyanya le ka lehu la monna ga e be e le neng? ka 2024 go ra gore o ne 2 years o sa e ka ga gage. Alright, re a lebo. Ba gešo badimo ge go ne le ntwe e sa ba kgotsofatšeng kapa e sa ba thabišeng ga ba kgone go dula gabotse, and then ge badimo ba se ba dula gabotse goba ntwa ya bona e reflecta mo fase mo go rena, and then badimo ba le tsela ya go bontšha kapa go lemoša batho gore go ne le ntho nngwe ye e leng gore e swanetše e lokišiwe batho ba ignorant. Go a kgonagala gore go lwa ga lena e ka no ba ga batho ba lefase ka baka la gore batho ba lefase ge ba nyaka go senyetša family bophelo ba tšhela moya wa ntwa pele, and then batho ba focusa mo dintweng mathata a tšwela pele. Ntwe batho ba tsebang ke gore ge re lwa re le family
re ka se tsule re kgonne go dula fase re a lokiša selo then ke ka baka leo e leng gore ba tšhela moya wa ntwa pele ba tseba gore re tlo focusa mo dintweng dilo tša tšwela pele tša senyega malome o hlogo ya this family go ya ka mokgwa ke kwišang ka gona ke no se tsebe gore o tlo swarišana jwang le kgaetšedi yago ka gore ga go kwanwe gabotse ebile o bontšha a sa tekemišetša gore a lokiše kapa a go thuše go lokiša mathata a leng gona ka kgorong ya gabo lena Tsedi ke tshepile wena o nagana gore diphoso tše di leng mo kgorong ya geno mo ka moka ga tšona tšeo di boletšeng maloba le tše e leng gore mohlomong go jwa le o sa di swere o nagana gore di hlotše ke eng ene o ka duma wena gore moremi a thuše family ya geno ka eng nka duma gore ntate moremi a thuse family yaka ka kwa lapeng ka dilo tše ntšhi ka kwano le dilo tše di diragalang dirithi ntho nngwe le nngwe e leng gore ya diragala ka kwa lapeng a gona boroko a gona peace cause re dutse ka kua re bona dirithi di no feta re botšišana re botšiše mmago rena mama mare se bone serithi sele ke se bone so sometimes re robetse rena bo mama ba le ka kamoreng ya bona go tšha mo dihlogong o ka re go eme motho re botšišana le bana ba borena ka moswane tabe re botše mmago rena ke dilo tše dintšhi tše go di a diragala ka go mokgekolo ene a ba nyako o bolela dinnete I think motho e leng gore o na le problem ene a ke sebe ke a bolela le go njale o nthaeditšo ntebeletše ke ragadi cause ragadi ge nkebe le gore wa nyaka gore lapa la gabo le gole o rata mmago rena a hlagatša legoga kgoro ya gole nkebe le go njalo a le moki a re thekgile se ragadi wa rena cause di-problem tše ntšhi wa di tseba ka kwa lapeng gore di a diragala and even le batlogolo ba gage o ba tshwere gampe before ke gopola la mafelelo re le gae mama rena a tlile ka kwa lapeng ga bo papa a tlo yeta mama a re go na le motswala lena o mongwe ba re ke dipolelo o tlile ka kwa lapeng a swere lesea a lla a re ragadi wa lena o mo rakile mpeteng wa ngwana gage a re o senya dikobo ngwanola o tlile a tshela noka a dibeletše ka megogo ka re ke botša mama ka re le rena ke ntweneng gore bo mmamogolo ba rena ba ka re dira yona na ngwae se mmamogolo e le motho mogolo a sa ba tšere ngwane a mmothelela a tshwarela setswetše go wena a ba a fetša so a zanga e dira ntho eo ke ntho e leng gore le mama le ena sa le ya mokwiša bohloko o khile monyako na re o tsena kae a ntšha molamo a re rakediša ka molamo ka mahlatse gane mama o šetše a fihlile le gaufi ge mama a fihlwa mmotse gore gane o riang bana baka sebakwa ke eng le bakang a na lebaka wa theoga ya mošola wa fihla le mo e leng gore mama o mo direla protection order a ya maphodiseng gore a tšuka moraga ga rena gobane wa re tshwenya mama a mmotsa a re tsamaya go yena a usa gagwe o mmitse a tle ka molapeng re tle re rerišane taba tše e leng gore wa di dira rafadi a zanganyoko kwa story le saete la story o te tšeetše sephetho a ema le ngwana gabo wa mafelelo a re ba tšeo ba iše mošate okay ba re tšea ba re iša mošate mama ka nako empabele e ka a le pregnant rena re sa le ba bannyane mara re bona re gotše re ntše re ya dikolong ka nnete mama o ketimmele mešate gwa tla gwa fihla le mo e leng gore tagafalo ya tla ba botša papa gore ka mo letsweng a zanga ba re beela le 3 months 4 months di a kosa gore at least papa re stene ka speedinyana yona kgwedinyana yeo e nnyane a re riele mokutwane a re tšee re dule le bona ka stening sa gae se re dulang go sona gone jwana okay ra dula ka lapeng a gona taba ragadi ge re ya go wena re mo reriša se ragadi wa rena ragadi ka lapeng go tsamaya so le so le so a nyako tla a nyako kwa sello sa rena gore re llakanye mara rena ka ga gage re aya bana ba gage ka ga gešo a batla ene a kwiše rena bohloko ka moka batho ba leng mo ba kole bohloko mara ba mmakatša gore wae ba sa bolele mathata e leng gore bona ba fila ka lapa le la magolo a bona gobane ka moka re nyaka gore le loki go na le dirithi ntate ka kapa ka kwa lapeng tše e leng gore di gona and le ra ngwana ka a tsamaye a nnoši dilo tše ntšhi di a diragala ka kwa ga mokgekolo sa mathoma gona boroko go na le dirithi ka re robetse bošego go tia masenke ka kwa godimo ka re thoma re checka nako ke ka 12 o'clock bana ba gae ba swara ke digateledi le bona be ba sa robale ka kwa lapeng ba tša go kitima mekiti mara ntho e ba e avoida mara ke ntho e leng gore e gona e a diragala
re e bolediša o ka re a gafa mara re nyaka thuso gore re thusege re kgone go fetša thuso nko ba tamele mo rra ke bona o emiša letsogo gantši a ke tsebe gore na gone ntho e o tlo e bolelang ye e leng gore a ra e kwana obe le kae nna se sentši ga ke tlo bolela tše ntšhi ka kudu ke tlo bolelela ntho e kgolo e nna ke seng ke le ka e bona ka mola lapeng gore mamogolo le malome gore ba se ka ba kwana ntho eo e tša dingwa go tlhokofala mma ba tšea bana ba iša ka kua go tsebole tlhakatlhakana nko ba tamele le kopelwana le wa rra o bolelele mo godimo ga lona o kgone go kwagala gabotse gore go dirile tlhakatlhakano nngwe ka kry-a gore malome le mamogolo ga ba sa kwana le mongwe tša robala kore go a tsoga tlhakatlhakano malome le mamogolo ba baka taba gore bana ba etseng ka kua ra ba e ute dipheko ka mogae seo ka raga wa ntwa e gona ka mogae batho ba one nto ba e bakang and a ke tse gore go bakiwa sheleng jwa mmara go bakiwa dilo tša go bakiwa taba mma gore bana ba elang kua gore go tša go ba tlhakatlhakano nngwe le ne o sadi ke sa kwešiša le ga ba tlo thomo ba re raka ba re no lena ba re beela re šiwa lefapeng le lengwe lelapa le ba bolelang ka lona ke lapa la malome ke lapa la mmagwe motho a re godisitseng ke mamogolo wa malome taba e ga ke e hwetšang tate moremi ebile gore mme o rile a le sepetlele a tla mo e le gore ke ya gola wa kwa gore bolwetse ba leng ka gare ga bona o pala ke go lwantšhana le bona o tlile ngwana wa mamogolo wa malome a ya sepetlele a ile go mmona mme o rile go yena ngwana mme ne re bitsana ba ne o bitsana ngwana mme jwale ka rena ngwana mme nna ke palela a ke kgolo re nka tsoga ke tsogile ka gare ga seemo se ke leng ka gare ga sona ke be ke kgopela gore wena jwale ka ngwana mme o ile gore modimo a seng ka go fa bana be ke kgopela gore ngwaneso o ntše le bana ba babedi ba bannyane ba ke moka mamogolo sesi a ira mamogolo sesi ngwana phala a ntšele ba babedi ba eo ke na le bohlatse ba yona mamogolo o be a sa tsebe se lo ge se plana mamogolo a zanga notice eta gore ka moswane wa re tšea e be le gona mamogolo sa la išala morago ola wa Jane Fess o boletše le mamogolo gore gape ngwana mma go bolela mantšu a maso ke ka mogore sepetseng ka gona ge re tlo ba šala re le ka lapeng la moraso wena bo le kae ge mmago a bolela polelo eo ke hweditše masaeteng a batho ba bagolo ba ile gore ne ba le gona ka nako eo ene seng le saeteng la ga moganyetši e seng le saeteng la ga moraso o gore o ne bohlatse ka gore o e boditšwe ke nyakišišitše masaete ka moka nnote go motho o motle wa ntlhate ka kapa ke nyako o kwešiša gore ge o re o ne bohlatse o bolela because o e boditšwe ke e boditšo ke e butšha ke e nyakišiša ga ke tlo ba ka šala ke re ke ga le bohlatse wa tseba ge ba re motho o ne bohlatse ba ra jwang sese ba ra ka ntwe a e diagetseng a e bona kapa a ekwa ka tsebe tša gago ntho ngwe le ngwe ye o e kweleng e bolela ke moremi kapa yona e boima go njwalo cause nna o ke go tšeng le yena ke yena ke filang gore ke ngwana wa mme ga ya ka mfounela mpotsa gore ngwanešo ke ya bajwa a ke roba leng tate ka kapa mara ausa ka mfounela mpotsa ga ke mathata e no ba taba ya 2 minutes then ke mokana ke lebetse ke tšwile go yona ye wa se sephiri ke yona taba ya gore re go tšwe kwa lekuo ga ke kwešiša gore ebile yona diphoso di diragetše ka taba ya difaneng tate ka kapa ke a ikwešiša maloba ge re tswa ka mola re boletše gore re kgopela gore moremi le mofeng nnete ya tsela ya mathata a leng and then a tle a kgone go tseba gore ge e ka ba o swantše a retolle mehlobolo ya ba banyetšweng e ileng polekeng tše wrong a e retolle jwang a kere and then mara ge ditaba di sa kgone go tšwelela ga botse ka letlhakore le lengwe ke nagana re le tlo dia mmerekwa ga ge gore o be boima and potšišo ye nna ke nyakang go ba le yona before ke ya ka kua go moremi lapa lela la kokwa lena ga bo malome ke lapa la batho ba e leng gore ba bang ba bona ba ganne go tla ba bang ba bona ba ganne go boa jale potšišo ko gore ge moremi a ya go thoma gore jwale ke thuša family ye o ya go ithuša gona ka kua lapeng le la e leng gore ba bangwe a ba nyake go ba karolo ya thušo ye ke mola e le ga bo bona le bona ga a ka ra ya kua lešo gore ba ba seng batla mo ba ka se moganetše kapa ba ka se mothibele ke no nagana gore yeo ntate ka kapa ka kwa lapeng la mokgekolo is a family house ba ba šetšeng gae ke bana le mabaka a bona e le gore ke a bona rena thušo re sa tlile mo re sa labile re sa e kgopela ebile re sa duma gore ntate moremi a tsene ka re ga lapa le mokgekolo
because re a hlophega ka gare ga metsi a rena dilo tsa rena tsa bophelo a di sepele ga botse. Malome nke o netefaletse moremi gore a ka se be le tšhitišo ga a swantše a ye go thuša ka kua lapeng la geno. ntate moremi le ntate kakapa ke leboga sebaka se le mphileng sona. Ke ne le leta gore ka thušo ya ntate moremi ka lapeng la mma go ka se be le bothata a ka tla re thuša ka ge e le gore nna ke gona le monyanna ke o gona le ena kgajedi ya ka o gona, and then rena re tlo e bolabodišana ga botse ka selapeng, and then re a ria gore ga botse ntate moremi a tla atle ka kwa a tla re thuše ka kwa lapeng la mma. Ke ne le neta gore bothata bona re ka se tsogo ra bo hwetša. O ka tsena Moroka. Alright, a ke go leboge malome kakapa. Sesi a ke thome ka wena ka mo mathomong. Okay, ntate moremi. A la nyalwa kere. Ke nyetswe ke dula gaka le ga ile gore go nyala ga ka se ka ba ka fetša. Ema. Ndirele mmaikoso ke nyako le bana wo. Okay. Tshidi. Yes. Nka no re ke nyetswe O nyaletšwe ga mang? ka ga moraso mo ke go letšeng gona. Alright. Mma go nyetswe. Mme ga se a ba nyalwa mara o ka re go na le se ile gore ba se ntšhitše ba ga phahla mohlaka. Ntate o ka ke go phahla mohlaka gona kwa Tafelkop go sa le go ba le kwano ya di-family tše pedi. Wa ga morwaso ya kere gone bjana? Go ntšwa le kwa ga moraso. Ke ra mo le godilego gona kere. Ba ga morwasi ba ntšhitše tšhelete go nyala mmago. Aowa ke ga mmamogolo wa bona ba go sena ka mokgwa ba ka ntšhang tšhelete go nyala mma ka ne mma ke ga mmamogolo wa gage. Mmamogolo ga a nyaka ngwetši a e nyaka ga gabo wa monyala. Ga ka nyala ka ga moraso ntate kakapa. A kere mmamogolo fane ye o nyetswe magorong a batho ba bangwe kere. So ge ngwana e ya ga mmamogolo o ya ga mmamogolo mare o ya faneng tše dingwe. Fane ya la se ya mmamogolo. Mmamogolo o swere fane ya kgoro ya batho. So ba kgoro ba swanetše ba tle ba nyale ngwetši. A se ka go gakantšha ke Theletše. a kgona re tsamaya ga rakgadi ya go nyala mosadi. Kua moragong ge re dula le bakgalabe le bakgekolo ba re fa ditaba ba re be ba nyalelana ka sekgoro. Wa nkwešiša mmago o swanetše go nyalwa wa nkwa a nyalwe a ye kae ka go phahla mohlaka ge ba le gona. ga phahla mohlaka ke ga boma ke ga botate wa ka ya belegeng nna ga bo papa go o dirang nna aowa ka re kwane gone jalo o bitša ka fane ya ga moraso ya mo ke godišitšong gona eswi ke mang ke ka moga mmamogolo wa malome. Mmamogolo ke ga gage mara ka mola ke ga mokgalabe wa ga morwaso. Mokgalabe wa ga morwaso go mmitša goreng ke ga ramogolo wa go ka ko a kere monna wa mmamogolo ke ramogolo. So fane yela ke ya batho and then lena le ditlogolo khuku ka kua kere and then ge le bitša ka fane ya ka mola le ditlogolo khuku ka kua e se go tša ga mokgalabe wa ga morwaso e ba bothata sedimong gobane ge le fihla ka mola ge ba re o morwaso santse ba go fe leina la ga morwaso ba go fa leina la ga morwasiwa ka gore sefane se sepela le leina. Sona sefane ke tseba ga botse. So ka leina ba go reeletše mang ga morwaso? Ke reeletše mmamogolo ba nna la ga moraso ke reeletše mmamogolo o na le mmo ga bomme. O ngwana bokae mo go mamago? Ke ngwana mafelele wa bofong. Ngwana wa mathomo ba mo reeletše mang? Sho ke ya butaka ke tsebe gore wa mo reeletše mang a ke tsebe nna. No tseba a ile leina la ga mara gore ke la kwane wena o tšwa go nyalelwa ga morwaso ke tšwa nyalela kwa ga moraso. Alright bakgonyana ba gago be le bomang ba ka mo lesaeteng la geno la gabo mma be le bo malome ba ka lesaeteng lona le la ba ngodišitšeng ka go lona go na le bo malome ba ka kwa bo malome ba ga morwaso. Ke tlo lefa tšhantse mama. Alright e le bo malome ba ga morwaso. Alright ge e le bo malome ba ga morwaso ba ga morwaswi ge ba nyadiša bana
bana ba banyadišang ke ba mamamogolo lena ba sene ngwana ba sena le ngwana wa tseba gore ka segagabe rena ge motho a sene ngwana o nyala ngwetši ya lapa ene wa tseba gore ka segagabe rena ge mosadi a sene ngwana ko kgone boela ga gabo ka go nyala mosadi o mongwe gape ka mo nyala ka pudi ene bana ba le ba gage ba tlo ba ka mo lapa le a re sa le thota go le mmamogolo ka mo di a kwala ntate Moremi ke rera go le lapa la mmane kua lapa la mmamogolo kua re ne hlatswa dirope re ne seantlo onko ile ra wankwa basadi ba babedi ba ka moka ba tsena ka molao kgorong a ba no tsena fela wa mathomo re monyala ka dikgomo tša go felelela ga a ka hloka thari re a buella gape ba re fa mosadi ngwana a boatla o nkwešiša ndena re belegela bana then ba dula ka mo yena le ngwana abo ya ba bana ba ka moragono le bitša gabotse ka fane ya ga mmamogolo so ge mmago a le kua a bitša ka fane e rileng lena le bitša ka fane le rileng ba bang ba bana ba geno ba bitša ka fane e rileng le timetša medimo wa bolene ka mo tshwenya o ka mo gape o bolele ka fane ya bopapa gore ba bopapa ba ile ba ntšha magadi o timetša fane ya geno go ntša le wena re ka re o hlabe santse o hlabele kae be ke tseba gore ka mokgwa ba e dirileng ka gona gore ba santse ke hlabele ga moraswi ka gobane o ka se hlabele ga moraswi ga e kgonagale gore o hlabele ga moraswi ga moraswi o hlaba buang ba ga moraswi ba se ba hlabiša mmago ngwana ka segagabe rena ga re fane ngwana o kgona go ya go dula le wena a ewa mo godiša ngwana la ga gola ga a swanetše go phetha dilo tša sedimo o swanetše go di phetha lapeng le le right la maleba motho o kgona go hloka ngwana a tšea ngwana a mo godiša ngwana la ga a gola o mmušetša ga gabo mogolo ga geno mo o tswang a ya go phetha tša sedimo sa gage ka moo ngwana a ka se go lebale gore nna ke godišitše ke mmamogolo o tlo no go hlokomela ka tša santseng a go hlokomele bjale ka motswadi fela dilong tša setšo tša go swana le lenyalo o swanetše o phethela mo go right bo santse o nyalela ga koko wa go sese ke be ke sa tsebe gore ba bagolo bone ba fahlile ka nako e aga so mmago ke ra mogalabi wa gago ga ka re wa hlaba o ya ga koko wa go riela lenyalo ga koko wa go bakgonyana ba ba swanetšeng bo malome ba ba swanetšeng go emela dilo ke ba bona ba le ba go sebe gabotse ke bona ge o ka nyalwa hlogo ya gago ya tšeiwa ya išwa ga morwaswi o tlo bola kgoro ka mokana ga yona o nkwele ke go kwešišiša ntate go se lenyalo ke nto botse mara tšela re di tlhabang di kgona go tliša tše mpe ge di sa ye malapeng a swanetšeng nkwešišitša a re go botse ka lebaka la gore ka mo go na le ntwa go ne lapa le lengwe le ne le ntwa le ne le mathata ke mo le bonang le tlile mo re swanetše re lokiše lapa la mokgekolo la gabo malome gobane lapa le la re rata re sa rate ditlogolo le ditlogolo khuku re a le hloka a le hloke ke rakgadi le malome fela no le a le hloka a se le ditlogolo ka moka le ba ba seng batla mo ba ka bolela ka mokgwa ba bolelang ba le mo baleng lapa le re tlo le lokišang mo lekgono re lokišetša bona a re senye lapa la mokgekolo nne re nyako le lokiše o nkwešiša alright re ya go ya bobedi lapa la mokgekolo la kokwago la gabo mmago le ne le ngwetši na a le na le ngwetši ka se sebaka lapa ge re ka belega ngwana rena a tla a ne le bofokodi go ba phela ka bogolofadi re mo nyalela mosadi ke pheko mosadi ke sehlare sa go fodiša kgoro gore kgoro e kgone go tsebagala re ka mola motseng wola lapa lela le na le ngwetši ge monna se gabotse re nyala ngwetši mpane ngwetši e tlo hlokomela wo ka gore wo ga gabotse o phela ka bogolofadi and then lena le nyako lokiša malapa a lena mara lapa la kokwa lena a la loka le nyaka go nyalwa mara lapa la kokwa lena a la loka le nyaka go ba le mebereko mebotse mara lapa lela la kokwa lena ga le right le ne malwetši lapa lele
re tseba gabotse ntate la nkwešiša Moremi. so re swantse go njwa le re buele nka kua re o lokiša taba ya ba le ba ba bua molwetse ga ba bua re montšha ka difata ene ditlogolo le ditlogolo khuku di a khasata go thuša motho a ba buang re a koleka ra lafiša motho a fola re a itlogela ya balwetse a ke re batho ba la ba kgone o te naganele santse ba naganele ke bomang ke lena re a itlogela ya balwetse re a tabeng ye thata bua lešing malome a ye mo go mmamalome okay mmamalome tamang o dula kae ke dula ka gaka le malome a la nyala o ntšheditše a ra hlaba a la hlaba alright wena o ntšheditše magadi ka lapeng la mokgekolo alright ke kgopela gore mamalome le nyale ke tlo nyala jwang ba itse ke boela gae o raka ke mang ke kgadi kgadi ga e ne maatla a go raka mosadi wa ngwanabo ke no rela gore like dilo tše dingwe mo ka gare ga lenyalo la rena monna ke yena a swanetše go šireletša mosadi wa gage go batho ba gabo a gone mosadi wo a swanetšego go botša a buti a re mosadi wa boele ga gaboane le bana ba ba butiage ba ekae o loboletše lewe a re mo go nna go le mathata a ngwane a robaletše ke leseana ke tlile ka kwa ngwane a tla go nna pele dilo tše ntšhi gantšhi be ke ntše ke di botša ke ngwane be ke sa di botše ke kgadi alright and then ge rakgadi a le tsena ka bogare a re wena o boele gae o boetše a ba sanka ka nyako o boela ko tša kgore ya ga mokganyetše ke iša kae ka kwa ga gešo alright o swetše ke ntlo ke šetše ke setše be ke sa le ka mokhukhung o swetše ke mokhukhu le phahlo ka moka le phahlo ka moka wa thuša ke mang re itše raya lefelo raya lefelo tsoko go ke no rela go thuša ba family ke thušitše ke ba gešo ka ntho e nngwe le nngwe alright wa bo bona bogadi bana re ba nyakela bogadi mara batho ba bogadi nako nngwe a ba sware dingwetše gabotse mafelelong banna ba tlo gana ka bana ba bona banna mafelelong ba tlo gana ka bana ba bona banna ba tlo agela bana ba bona ba makgarebe banna ba tlo loga leano la gore bana ba bona ba makgarebe ba be le ditšhelete ba kgone go support-a ba support-e le bana ba bona go ba nako nngwe magadi a mantši a sware basadi gabotse mosadi a ka se re a swetšwe ke ntlo batho ba bogadi ka moka ba boela morago ga be go tsena ba gabo monna ya ba bona ba tšeang maikarabelo a gore ba thuše ngwana bo bona so lebaka ke gore bogadi bo leng ka gare ga bona mama a boraete ene o gopole gore ntwa e le leng ka gare ga ona le godiša bana ba le ba godisang le re ba reng nna ke tsene ka bogadi ba ka ntate Moremi ke go rata ka ge ke rata monnaka mara ga go e tla pele ke ka hwetša le nna ke tla banega gore kgane go diregang ka mo bogadi ka ke ra le kgale ka molapeng go sena kwano go tlhokofetše ka mokgwa ke tseneng ke kry-ile ba re go na le mongwe ramogolo a bana baka o itša fo hlakahlakana a hlakana tlhogo a fo sepela ba re ba kgone ya makgweng ka leto a robala ga ke tsena ka molanse ka mola lapeng ga sanka bahu ba ka moka go na le leswiswa ga sanka ba hlobošwa nna lapa lela mama nka le thuša lapa lela le nyake phekolo ya meropa ya tšetšile le tee e ka se loke ebile e ka se re berekele gobane lapa lela le na le mathata le malapa a e lego gore a hlamile ke lapa le ona a wetše ke mathata lapa lela le nyaka re nyakešiše lebelela lapa la mosese a ileng ke mathata a lona a nnoši a ka tšea mosagare ka moka ke lapa la gago nnoši le swele gabedi le nyaka ditaba tša gona di nnoši a e nyake phekolo e leng gore re tlo no swara kua ra tlogela e nyaka phekolo
ya matšatši a mantši ge re fetšo e dira re tle re riele video e one ye e leng gore e bolela taba tša lapa la bolena ka mokana ga tšone wa ikwešiša ga ke na bothata ba gore ke le thuse mara ke ne bothata ba gore ke thuse batho ba eme mo go teng wa bona mama le nna ke le ngaka ke kwa bohloko go thuša motho ola o no makala eme mo go tea se ne tšwelopele thuša batho le ge e le gore ba tlile ba le 10 ba nyaka mmereko o motee go ba babedi ba bereke lapa la bogadi ba gago go na le batho ba bang ka mola o ka re o tlo tšea nako ya gago lokišana le bona o tla bo wa kgose wa lokiša dilo tša gago o nkwešiša go nna le molo mongwe swantše a tšee maekarabelo a go lokiše yena itukiše yena gobane le tše re nako a lena e ntšhi le ka go lokiša megopolo wa batho ragadi ke re mmeditše maloba ka mmotša ka re ragadi ditaba tša lapa la geno di ka se loke ntle le gore wena le malome gobane ke lena le leng right le emele motsola ragadi le kgono a re tšeeng gore o paletše ka bolwetše mare ragadi be e sentše e be yena a re botšang a reng banna ke a fokola nka se kgone go tla so bana ba ragadi ba kgone go tla mo go aga motse le kgoro yela ya mogalabe onkwešiša le bona e le ditlogolo lapa le la ba tlo le hloka ene le bona e le ditlogolo ge ba ka se lokiše taba ya bo malome bana ba bona ba tlo wela ke lerule le wetšing bo malome ba a go kgonagale gore ka lapeng le le tee mafofonyane a no boa ntho la ignora ne mara e tlo feleletša e fihleletše bana ba lena ke nyaka go bolela taba ye nngwe še yona mama monno go mo rata mama o mo thuše lenyale nako ngwe ge re nyala mama ge re bolela ka lenyalo batho ba opa ke hlogo e banna lenyalo ke kgomo le pudi tše pedi la apea molala ya letšatši la sube nako e ka se gane go tsamaya ka gore wena a wa ria tšeo tša tšhelete tšeo tše ntši nyalang le fetše tše botse le tlo diria la bitša dekgwe le nyakang ye botse ya letšatši le le tee ya ge le celebrate anniversary ya lena ntho le e dirang ya gore le seke la nyala le belela ngwane gone jwa le gore o šetše a hlokofaletše ke ngwana ke monna a le kae a le bogadi a ke re le re o nyetšwe o nyetše matebele o nyetšwe matebeleng o tswa go tsena semantši batswadi ba gage a ba nyalwa yena o nyaletše kae nyaletše ka gaka o nyaletše ka gagago mola le wena o se wa hlapa so dilo tše dingwe di šešere ka ntšha maphelo a bana dilo tše dingwe di šešere ka ntšha maphelo a bana o no te direla traditional wedding wa fetša dilo tša gago and then wa tla wa re mola modimo a go file dilo di le gabotse wa dira lenyalo le wena o bonno lenyaka mo bophelong ke botsiša mo ntate moremi na wanka se go santse gore e be yena monna ka se le tšhelete nna jale ke itšheka ka lena tšhelete a ke na mama lenyalo re kgopela modimo re kgopela maatla ane go fetša go kgopela maatla gape banna modimo banna o ka mogomong banna o ka se kgopele modimo tšhelete wa tsoga o eme wa re o tla itšiša e banna go pala re topa dikotikoti ra di topa ra di kgatla ra go di kadiša ra nyala mara yena ga ragarage nna ke mosadi nka setenyale nne yena o santse o ra nnyala bona a re ipolane le gaetse tša gaga kgone mamalome basadi ba bantši ba ka gare ga metse ya bona ba thušitše banna ba bona go nyala wa tseba mo bophelong go na le nakong ye nngwe ya gore ke godile ke mosadi bana ba ka ba godile bana ba ka ba nyaka sefane ene ke mosadi ka mo a ke hlale mara monno o a pallwa monna o wa pallwa wankwa mogatšaka ke tlo go thuša wankwa nako le mama re ke go botse mama le badimo ba bona monna ga a sene tšhelete a nayo mama le seke la bolela sowe ntse ke le botsang yona le tlo e gopola tšatši le lengwe monna o ga a sene tšhelete ga a nayo ene ga e le gore mama o kgona go ba le go ne le basadi ba go ba le dipolane o nkwešiša mosadi ga a ne leano wa leloga a tšea tšhelete a re mogatšaka ke re tšhelete ke ya ka gae še yona bitša ba genu ntene re lokiše re nyale re fetše go a swana gonjale wena ro ka se tenyale mare gonjale o ka bogadi
bogadi bo bo seng ba fellela. So go thušang go gana go thušana ga lena re tate o tla loko wa mmono tate le ena gore jwang o godile ene le bana ba tshwanetse ba tšee maikarabelo go tlhabiša batswadi ba bona gore lenyalo la sese le kgone go amogelega medimong. Ene dilo tse ka moka le ka se di dire le sa kwane. Ene gone jwale ge re tloga mo a le gae go ya go swara meeting le motho. Taba e rena re yang go e dira re tswela pele ba e leng gore ba re joina ba tlatla ba ba sa tleng a bane bothata motho mo le mong o kgona go tšea sephetho se yana a tenyakelang sona fela nna se se mpabang ke gore go na le diphoso tše di ka lokišegang di a lokiša ke melomo a re re mmang ke moloi mang o dirang no a re bolele dilo tšeo mo re bolela ka mathata a ka gae mo. Ene ke nyako le botša nto nngwene mo bophelong ge motho a tswela pele go swantse go be le o motee wa ganang. O ne Sathane a phelang mo lefatsheng a gona kua legodimong o sepela ka maoto gona mo theeditšeng tongoleng ka mo molomong ka mo o kotsi o go fa maele o be o a tšee o be o a phete a dule mo la re ya ke mokgonne ya a pheta selo batho ba raite ba le gona selo tša bona di šaitšegile. So go ka mo theeletša o swantse o be le tsebe ya go theeletša mogopolo wa gago o berekiše go tšea polelo wa motho o e ya le gabotse ka mogare o hlaoletše botse tše di ka go thušang. E le tloga molo o kry-a mantšu mara ge le le batho motho ga o mokoro bolela nto o sa ikwešišing founu e ne le ntho e ba e bitsang gore o ne re block o tlo go diba motho o tlo go diba o nyake motho e leng gore o tlo go fa maele a gore banna re loile go lekane a re swarelaneng re alafišaneng re tsweleng pele re ka re nyaka mathata a lena gore le tswa kae re ka se a fetša ene a tlo fetša re ya gore go be le ntwa a re nyake ntwa nna ke nyako le thuša mamalome mollo o tsenang gago ke legadima mollo a o no tsena ee ke swetse 2016 ka bo ka swela 2014 ya mollo a o no tsena gabedi ene le gone jwale ka kwa lapeng la ka ga go ka nwa pula go ba le magadima ditshahla di a kitima ka mo ntlong ya so ke tlo le thuša e ne re nako a rena shi e fitlhile mafelelong malome ka kapa nna ke leboga batho ka moka ka sontaga re bina mo ke se a buswa mopapane RDP ya Motsia re goroša lethu buhle magagesho nna ke lebogile kudu go sa re berekela ka Groblersdal Mokibelo ba re ke tšatši la mabolongwana tšatši le la le boima man mara le ne molato magagesho le swaraneng ga botse le ba swareng ka matsogo ke tšatši la lerato le rataneng ka nnete ke a leboga malome ka kang